Shalom, horas marihita damang dainan di dia behita maringanan. Nuaing tabarari maruhata lau tumangion hata ni debata jamita di minggu pasiau tritatis martangiang mahita. Debata Jehovah para suruhan sumur mulai dari pasar Tuhan Tuhan dia suruhan nama Tuhan yang kami. Naing dipakulingi hatam pahami Tuhan lojahat di bagasan mulu nami. Ukap roh haro pikiran nami asa takas hatam mangula jalan marpaluwe. Di bagasan Yesus martayat kami. Amin. Kita saluhuna damang dainan ruas sahabat siau hatan ini mata di hita. Turpuk jamita di minggu pasiau tritatis iman natar surat di Efesus bid 24 mamuka senayat sada sa ori ayat pitu somo madeo pesi. Asa alu natarihot di bagasan Tuhani buaboi mang. Parangion hamuma natamang obar tu bajon na usongo Tuhan. Martoro niroha situtu marlapok jala marnafas niroha. Masih haeheang di bagasan roha na holong. Haringkas sun hamuma mangararuti hasaron ditordi. Pinadong ni dame. Ay sada do daging jala sada do tordi. Ay soni do hamu tarjo di bagasan sada pakrimon di bajoni. Sada do Tuhan, sada do hapur siawan, sada do lakpat di Dio, sada do debata, amani sasudi, si gonggomi saluhut, si toru si saluhut, jala singan saluhut. Alai tu banuk hita be do di basahon asasi, marguru tu panogihon ni pangalehon ni Kristus ido anggo saha. Dita saluhutna kadamang daerah do sahapur siawan, dos do adong hata madok songonon 10 bagail sada pada guri totu dan dapat manangaha pakai alanunga digugari disegai gabe lari do deki jaladang adong nagusada 10 pakai lina dapat songoni do nama sa di tonga-tonga ni ngulu terlumobi di tupuhon. Adong do pamula-mula. Molo tadok ima ropokato manegay. Dang lomoro hanion dengan. Sai disusai. Dang lomoro hanion mamereng dengan anasing. Sai naik bohama asa siga. Gabe dokma warna pamula-mula. Alanido ido nataben sa sitongna diturpuk taon arong parpuda haliluon. Namanegay hapor siyaw ni Huria na di Yesus. Nabuhi manegay di tonga-tonga ni Huria ini. Hasadaw nasira hapor siyaw nasira tuarupan ni mata. Ido benna didok diturpuk taon huaboy parangiyo kamu mana tama hobar tubajuna songkop tuhamu maparangiyo natama asa matok niruha malapok niruha manjag malabas niruha masih hayehean di bagasan roha na holong labatan na masih tumpahan masih holongan di bagasan mulu si garohan ido namangihut hasadaw di tonga-tonga ni hapor siaw nasida songon huria natang huria namangulu ay huria ini dipaturus ni songon pamatang ni Kristus ia Kristus maulu ni huria ini alai pamatangi ima aka daging ima hita saluhutna ima aka ruas ni huria ini ay molo hacitan tangan nasada totu makilala do tangan hacitan tangan nasiyam makilala do tangan siap bilang sudina rak makilala pamatangi rak mamula pamatangi dangboy adong madokon audo narumikot di do tangan dangboy dokon si malolong audo narumikot dangboy sudina rap mamula di tonga-tonga di ngulu si ganokan songoni do nang huri
yang madegai ikut takasdo mahalo aka nabui manegai ido benaido haringa sokamu mamangarado ti hasadam ditobdi pinado pudi dame aisada do daging sada do tobdi songoni do nang hamu tardo di bagasa sada pakirimo di pajoni aisada do tobdi alani di bagasa sada pajud do nasida huriai di bagasa sada pakirimo alani unang adong nasida parbola-bola unang holo nasida di bola-bola akapa mola-mola ikon saurdo satahi sauluan do nasida sadapot dame lasni roha hasadauni didok sadar Tuhan sadar apa persyam sadar apa dinyo sadar berkata aman isa subi si gonggo misalut si tolu si salut jala singani salut sadar salut na sadar Tuhan sadar apa persyam sadar apa dinyo sadar berkata aman isa subi si gonggo misalut si tolu si salut jala singani salut alani unang holo nasida di goda-goda marang dipengaruhi aka parpoda haliluon nama dokon dak holat Tuhani adong do penasing adong de matabal adong hapur syamnasing alaikon takasdo hapur syamnasida tod dinasidei sada di bagasa Tuhani unang holo nasida di liluhon ni aka parpoda haliluon iru nasa sitong nananeng di bawah 20 tahun sada do Tuhan tay so tungarong madokon mangaliluhon hapur syamna sadar kata aman isa sulisi kung bisa lut si torisi jala singan salut suatu adong nama negay hapur syam suatu na adong mangaliluhon hapur syam nasida alai tuganuk di bahasa-bahasa nasasi marguru tu panugihonon ni pangalihon ni Kristus dilihon nasiasi adong lututu panurira adong evangelis adong parmahan pangajari mulut azaha duduk di tumpukan di ayat 10 sada di doksong adong gibaga di apostel suri nai apostel panurira evangelis parmahan pangajari laho majangitahon hatangalun mabuat jomai tu Kristus sada ima Kristus tu hatai na mabuan haluau di tengah-tengah ningul ni sorma asaunang be hita denak ala ikom matoras do hapor syata ikom matoras do pakir mota tu sada tu hatta Yesus Kristus ima nata hapor syai asaunang ulo hita di paoto-oto aka pangalilu di tengah-tengah ni putih atau dia mana yang kita buat songo topik di mingguta mangaradoti hasadaw nito kama kenang mahol do hasadaw ni dapat molo sudoso sai mabuan na di rohanabi turpu jamidata di hari-hari nasal minggu nasalku minggu nasalku petong ditanangau di hasadaw alari kok do hasadaw Parcibako do pawaritata laho menyalurkan vaksin alai si adong do padang kuri adong do nanay manegay ay dakto boy mahati lon boleh vaksin kita habe nga dibukti hon nga di ulahon parjono do presiden tamangulahon vaksinasi lambatan na asa sudiru maniru mangiutong sudi nang negara bangsa tom sada unang adong parbula-bulaton unang adong nang manegay asa hipas do kita sehat nang pamatakta sehat nang ekonomi ni negara tom bakso gudang na pitahe ino benna mulai siya na jolo sa dino bersatu kita teguh bercerai kita runtuh lapatan na molo ma para asing-asing do kita molo bercerai do kita pasti runtuh terus do isong bangunan nak kamangin ta bangun tabai batu bata tutui kunadong do simin lahu pasada batu batoi gabe sada bangunan na bager
nebelga ibadah. Alai molo sarungdo, molo dangadong sada diikat, dihot batu patai hancur roi bagasi bangunani ala dangadong tugu kuat pondasi dohot batu batan dan disusun ramu doikan. Songoni lunang ngulutan, songoni lunang kuriai. Boy do marbadai sada huria, ananya kapamola-mola, provokator, pangaliluhon, zuna soal apa, murah-murah apa zonzon sada huria, itu emang apa zonzon huria tak, enak. Habis asitong na, ido naneng di odol hotel unang mah, gabe terpengaruh kita alai kona masih hehe abdo kita di bagasan kana holong ikonna masih pala basar roha martoro eroha masih jakonan ikon marparangan atama mangaraduti hasadon ni todi ima todi parbadia todi na ma parbuehun aka parbue ima parbue ni todi basaron hadameon holong halabason dohot pangarajo ni diri dak pangarimason dangadong hosom teal elat hate pokokna ido hasadaun nitodi na sadari bagasat Tuhani na sorong be parbola-bolaton ay kurang dangadong ditomani kuliah biar kamanginang dangadong parasingan mora na bogus dos udena di bagasakune punya hak dan kewajiban nido ido naneng diodolko ikut sadar nama bae susada ima aka berita-berita nasusitong berita hoax bohong na uy manigai huliai boy manegay sa ramangso, boy manegay rumah tangga isara rumah tangga banyak kamanginan. Adong lusuk pihak ketiga babola-bola. Molo tangi itu akka babola-bola irok kepanen. Akhirnya kasih ya inak kami. Olanna soturenu mulai mamat hatai doi. Hebsu pacar yang dibayan inak tai. Misalnya rupani yang kamani. Molo tangi amat tai itu sih boy itu sih ke rumah tangga gawe hancur. Ujung nomor bare mak gawe. Sore gawe ujungna gawe aroma perceraian. Pasirah. Songoni nak tu anak koni, anak kasih ya. Anak koni di pangarantuan. Socono dulauni ina rupani. Molo tangi lo naturasi. Dan jolo disukun, dan jolo dihida. Iko takas do, udang do aka jolo mana gay. Songon naurok nakai 10 pakai larong do sana pada guri. Seperti orang yaitu yang disebut kayu mati. Dan ditangi mana alai kayu mati. Kayu mati na sai holang na manguturi, sai mabahen hasisega. Alani ko takas do, ikon real do tabege informasi. Unang tayo naka berita-berita bohong. Songon na masa vaksinasi manang na COVID-19. Adong do di ba manok ahin suara COVID. Isi manok COVID sa sitong na akalakal loy na konspirasi loy COVID. Hape tayo na makna urang marmatiya. Tayo na makna masaw. Alani so tung gabi olo hita di sige. Songon nilo na kuria. Ay so ringga na. Ikon doguru hawak syauta di bagai satu kali. Soto ngolo hita di dulu kapur syauta. Sarana paling ay soto ho tu hammi. Ay rak tu hani. Ay rak tu hoi inna disegai hapur syauta. Soto ngolo hita. Ikon hot do pakirimot ta dodoban di debata ido na irona. Alami ta hindari man hoax. Na badua hon
tahindari maka propaganda ima nasai bulu-buluta. Wahama asa tertarik rohani soma. Terus ada pad rohani dipengaruhi. Alai asa manigai. Gudang songoni alani suatu kebetangin kita dia kak propaganda. Nah batulungan suatu molo kita dipengaruhi oleh rasisme, diskriminasi, mana rasisme nama baik sehingga kurang do bang soto. Di tengah-tengah ni ria pui do songoni. Aiso hita, aiso songono do samargatai. Aiso sohorok tai. Boy doi terjadi to mani kuria, boy do terjadi to mani kaso. Gak besiga. Terjadi berpecah. Namanya maaf provokasi, provokator namanya kayak. Kamang hinang boy tabuak filosofi songo sapu lidi. Ia sapu lidi molo serdo lidi tudang bui bayaso aka nakoto di tengah-tengah ni halaman marang ikon tabarumu do sapi gabe gudangi ma diikat mai ma tugu mai mana bui ma bayaso nakana tori songoni do nang muto satai sauluan alai jojor dihatai iko satai tapak nado tasom narin nitai do guguna saya didok besongoni ali gudang dona saya nang memecah di tengah-tengah ni syarikat, tengah-tengah ni rumah tangga, di tengah-tengah ni bangsa, di tengah-tengah ni kuliah. Karena ni ikon mulu do kita bersama berbau. Unang juga kita songong es, alai ikon mencair do es. I gabe cair, songong ni do nang rohate ikut tak cair do. Songon gusting bonang dohok jarum. Ada pemang digustingi laho manigai. Isema hita songo gusting akamanginang nasa olah manigai bertobat ma. Seolah nelomoro kana sehingga bubi pecah bangso. Aka gusting isema Allah gawe songo gusting goluna bertobat ma. Unang oleh mana songo gusting. Alai songo borang madohok jarum. Ia borang dohok jarum ni di badomu laho basada munaka nah marsihan. So kita rupain buka di jarum asa sada begitu. Songon abi rupaning lebih di basada di jarum gabe sada. Songo pahyak tahun di basada gabe uli ge baga marhiti akad jarum do. Songoni manguruta isi hita jarum do orang mana isi hita gusti. Songoni di tengah-tengah ni uria isi hita nasi barumu lomoro hana mardame. Ala isi lomoro hana nama sehona hagut turun kasih Tumaguma ropaning di mana di Palau Yusuf ke Namung Turi ditakub songon di bangsok tau durang songoni aka provokator negabi takub alana kasih ana songon nasai bulan nang manigay lumo mana ana songon bolang bokot jarumi mahita badumu ibang uluta kamang kenang di bagasan turkuk tau asa daun itu di tayong mah manusia ada kita saurut kita nape marasing-asing kita alai sada di jata hidupin nero bineka tunggal kita berbeda-beda tetapi satu juga asik pe suku kita asik pe agama kita alai sada di jata lah menuju suatu kebaikan hadinggan haulio songni lo huri nape marasing-asing cor mana adong guru-guri adong bibel pro diakones padita sada donasila tujuan Allah mapuan puas nyuriai tu hatta porsia tu hatta songoni lo nang di itongani puas nyuriai adong namora adong napogos adong na satu ngamora satu ngapogos adong pogos jong morajong sulira sada doi laho porsia tu hatta masih lupa masih tu paham di pasar di bagasan Kristus Nasaro diurupi na ado di tengah-tengah ni mana Allah hidai segai berkurang
kazor manasa hapor syauta pakrimota dua pandidik tayo na yakamangina parjulus sadama hita di bagasan toti nabadua hon una ngolo hita dia lela akapa mula-mula manege hapor syauta nabatuduhon totong mahot hapor syauta pakrimota tu Kristus Yesus tu hatai asa sada visi kita tujuata di bagasan Tuhan unang ngolo hita marbadai song keluarga unang ngolo marbadai amatai natai doho yan kon mula dong pe persoalan aira mungkin ada persoalan di tengah dunia tidak mungkin ada persoalan di tengah rumah tangga pe bodo ada persoalan raga persoalan lain suatu ngolo hita sehingga ikon tapau pur ni masta song nai dong itu putau parayo kamu nata mahobat bajon nang song tau marto iro marlapot jalaman labas iro masih hayean di bagasan kana holo masih tu paham masih rupan masih ajuan dia ada murah hidup itu tamu sorong para singa berbeda pendapat biasa hulu kita berbeda pendapat alai suatu gabe sih suatu gabe mampahen gabe hagutur kudang dosoni di tongani kuliah kamanya berbedaya lani pemilihan kepala desa paling saat tu dia berbedaya lani akap pemilihan presiden soni bersatu dia berbedaya di tongani kuliah sakap di situ tongani dua berbedaya akak alani on pura kia persoalan ala para singa pendapat gabe maksoni biasa itu apa biasa puri kita maksual alani akak para singa alai suatu gabe mabahet tuaka susah alai persoalan nadinggan mabuah kita tuh kadinggan alani sada sawo hasa pikiran meta nak pe manas ngasih songon nakani adong apostel adong panuriran evangelis parmahan sada bertujuan ima mampuan buasi tu Kristus songon itu nak kita sada bertujuan visi mabuah kita pauli kita tuah kanani songon buku deta nomor 650 madok di pasada holong nai saluhut na porseai na tarjotu sada pakiri moni songon daging di Kristusi rak masih urupan di bagasan holong nai taradoti hasadam ditoti pinadomu di damai Tuhan kadongan kita amin pertanyaan beda di batas Yahova para surwana semua mulai di hatam pertanyaan kami itu Tuhan naik takas saroh hasa pikiran kami asa masih uluakan masih rupa sadar kami di bagasan Tuhan bagasan Tuhan sadar Tuhan sadar amal sadar badidion lamatana sadar hapus siapa kirim untuk kami Tuhan nah ini unang luas kami Tuhan soal melutuk piarong angka para singani membawa kami sadar tujuan dan ingin siruham Tuhan Tuhan ibu berbuah di bagasan Yesus Kristus matanya amin.